Ɣassad illa didnɣ rrayes Sɛid Udajjaj. Rrayes Sɛid Udajjaj ira ad yini yat lkalima i ljumhur n Tgadirt. Tanmmirt. مساء الخير عليكم. Nḍalb-awn kullu tteslim, nḍalb-awn fi Allah. Ḥerrkat ifassen-nwen, tberrkem hadi lferḥa-ya. Iṣṣbeḥ Ṛebbi, han iwi-yaɣ darun Ṛebbi larzaq, han nekk tamazirt n Tgadirt. Lli igan lblaṣt n lhawa, lblaṣt n umarg, n tnɛdlnin. Ḥtta nukni, kan ɣid yan lɛadad n rrwayes, ḥtta nukni, ddura-d ay igan amzwaru ɣ lmakan-ad, Llahu aɛlam, nekkan yad ɣid yat lmudda. Aya lferḥ daɣ zud ɣikad imaṭ lḥal cwiya. Aya nucka-d daɣ darun, nḍalb-awn tteslim, nḍalb-awn fi Allah. Zud iɣ nlla ugens n gumman. Nukni win nuna nga, kunni win ɣ ad tgam. Nukni han yad ad aɣ-tḍfarm, ad didun nferrej, nunns didun s ɣaylli mi nssen. Iɣ t-inna Sidi Ṛebbi, men ɣilad ar kiɣ tennam baraka. Ɣaylli mi nssen ad ira t-nsker, aylli mi ur nessen ad ira t-aɣ-gis ad aɣ-t-ibḍu Ṛebbi, nekni wala kunni ɣ ma ifulkin. Tberrkem a rrwayes ula kunni, tfejjijm, ayt Tgadirt kra-gan, ad ten-ismwafaq Sidi Ṛebbi, ad ten-ismun Ṛebbi tamunt uɣud waman. Medden lli d-immaqqaren ɣ lferḥ-ad, ad berrken, merḥba bidn, willi d-uckanin ɣ tigiwin, ula Trarga, ula Tamaɛit, ula Idawtanan, ula kra iga tmani, ad berrken d yan lɛadad n lfennan lli d-immaqqaren ɣassa ɣ lferḥ-ad n Tgadirt, ad asen-nini berrkat bahra, ad ten-kullu nebder yan s isem, kra iga yan s isem-nnes, nfejjij iɣ t-inna Ṛebbi, ar kiɣ tennam baraka. Awa fejjijat, awa berrkat. Ur ntettu lferḥ-ad, is iga ttekrim n gma-tneɣ Wadi Muḥemmad, walli issisen ljemɛiyat, walli igan ṛṛayes n ljemɛiyya, lli izwar ttekrim-nnes ayad, nefṛeḥ bahra, izul ljemɛiyat-ad iɣ ad tilint ɣ tmizar, ar d-ktin aytma-tsen lli d-issen ibedden, d willi asen-mmalin tifawt. Ḥtta nekkni ar nettini i Ssi Muḥemmad, nḍalb-ak fi Allah, ttekrim-nnek, tmazirt-nnek, tuẓẓumt n Tgadirt, ad nberrek darun ula dars. Ɣilad Ssi Yeḥya, lli igan ṛṛayes n ljemɛiyya ɣila, ad iga ameddakel-nneɣ, ig lmuḥibb-nneɣ. Ḥtta netta ula laɛḍa kullu lli llanin ɣ ljemɛiyya, ula amɣar, ula medden lli nessen ɣ Tgadirt, ɛawen, tiqqen gin lmejhudat f tmazirt-nsen, nḍalb i Ṛebbi tabaraka wa taɛala ad ten-kullu iɛawen. Ukan hati ɣikad ad teggant lmasayel, ɣikad ad tegga ljemɛiyya, ɣikad ad tegga lferḥ, ɣikad ad tegga nniḍam. Ɣilad ur ixṣṣa bla lhawa d umarg, ar kiɣ tennam baraka. Berrkat a rrwayes ḥtta kunni tfejjijm tiwya-nnun, han tellam ɣ tmazirt umarg, tmazirt n lhawa, yat n tuggas. Ar ntcekkar aytmatneɣ mejmuɛat Warcac lli ɣid zzrinin, ḥtta netni tawala-nsen, ar asen-nettini cukran bahra. Ar ntcekkar aytmatneɣ Lɛwad, Lɛwad Imsggin, Lɛwad Imsggin, ar ntcekkar ula netni, ar ntcekkar gma-tneɣ Ɛli Fayq, lli ɣid illan, ḥerrkat ifassen-nnun. Dunya Amarg, ur nessens Dunya Amarg. Amarg Vision, as ra t-nessnem, Ssi Ɛli. Han iga ameddakel-nneɣ n lmudda-ad meskin, nefṛeḥ bahra, lliɣ a ntmenna tacelḥit tlkem zud ɣika, ilint lalat, ilint lmasayel, yallah. Abedda ur tɣama ɣar ɣikelli bac ḥtta ccabab n tcelḥit ay zayd s lguddam, luɣniya ɣad tlkem kra iga tmani ḥtta nekkni ɣ lɛalam zud nekkni zud medden. Berrek a Ssi Ɛli, merḥba bik. Ar ntcekkar gma-tneɣ Ssi Racid Aslan. Ar ntcekkar gma-tneɣ Buzid. Bizger. Manwa t-igan, manwa? Ittakken ẓer, ittakken ẓer. Yalla, ya lmumtil, yalla, ḥtta netta lli illan ɣ trabbut-ad lli ɣ llan medden, gma-tneɣ Ssi Ḥmad Ɛwinti, ar as-nettini berrek bahra, tfejjijt ɣ tmazirt n Tgadirt. Awa, hati ɣikad ay tegga lferḥ, ar nḍalb tteslim i medden-nni kullu iḥaḍren, willi ɣid illan, laɛḍa n ljemɛiyya, laɛḍa n ljamaɛa, ayt Drarga, ayt Tgadirt. Kra iga yan, iɣ yus wafulk ad t-iɛawen Sidi Ṛebbi. Bda nbdu ra nsker ɣikelli bedda nsker. Ukan tabɛan acku lhawa ad idga ɣar imik s imik. Ra nsker ɣikelli bedda nsker bac ad rriglint lmasayel kullu iɣ t-inna Ṛebbi. Illa ɣid gma-tneɣ Muḥemmad Qaymrun. Lmumtil-nneɣ ula netta. Nefṛeḥ sis bahra. Hakak. Rad nskr yat lqaḍiya lli s nna lwalidin, willi mmutnin a tn irḥm Sidi Rbbi, willi isuln a gisn ig Rbbi lbaraka, wanna igan amaḍun a fllas iɛfu Rbbi, wanna dar illa kra n ddima a t ifaja Rbbi, ad aɣ ur icn-ḥrcm Rbbi nkni wala kunni kra igan lli ɣ ittsbibbi larzaq-ns, a t ig Rbbi tɛina ur itibqa. Nckr-ak a Sidi Rbbi, nḥmd-ak, han illa unẓar, illa lxir, illa waman, nckr Rbbi, nḥmd-ak, willi mqqurnin, ayt Tgadirt. Ɣiklli s nna, kullu ma iɛawn lḥaflat simikula gigan, a t issrɣ Sidi Rbbi. Nḍalb i Rbbi tabaraka wa taɛala tamazirt n drar n Tgadirt, a bdda tɣama ɣika, dima mddn-ns ad gin ufus. Nḍalb i Rbbi tabaraka wa taɛala ad aɣ ur icn-ḥrcm, a ɣis isk Rbbi afulki. Mddn-ad lli s nna Ssi Muḥmmad, lli mu tga ḥtta ttkrim-ns. Ar asn-ntmnna lɛmr iṭwln, ar asn-ntmnna lxir, ar asn-ntmnna lhna, ar asn-ntini bṣaḥtk bahra f lɛamal-ad lli tfkkrt, lɛamal-ad lli izwarn, is tgit rrayes-ns, han lxir ad ifulki bahra, ar asn-ntini a t issrbaḥ Rbbi, ɣikan d mddn-ad lli llanin ula ntni, ɣikan d kullu kunni d iḥaḍrn, kra igan yan ɣaylli irja ɣaylli inwa ad as iqḍu Sidi Rbbi. Lmalik-nneɣ a t inṣr Sidi Rbbi, lbxs-nneɣ a t iɛawn Rbbi, kra igan yan ɣaylli irja ɣaylli inwa, ɣila ɣa ittsbabbi larzaq-ns a t ig Rbbi tɛina ur itibqa. تبارك سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Ɣilad in ca Allah, ɣiklli s awn nna, nkni hati lḥuruf yan s yan. Ur a nfl yan, acku inna-yak uɛrab, ad nna cclaḥ. Inna-yak wanna nfln yan lḥrf ɣ lmihna-ns, hati ar sis ittuɛqal. Ra nqddm rrwayes-ad a tn nssn yan s yan in ca Allah, nzayd f lhawa d umarg, nnacaṭ hati illa ɣid gma-tnɣ Ssi Racid Aslal, ira daɣ iskr imik yan mnnawt nnuqaṭ n taḍsa, icfrj-aɣ daɣ cwiya, ifjjij-nneɣ, ilin ɣid lmumttilin-nneɣ, ilin ɣid laḥbab-nneɣ, ilin ɣid ula nkni, ilin ɣid rrwayes yaḍna, amzwaru ɣ rrwayes, ar awn ntqddam yan rrayes, lli kullu igan daddat-nneɣ izwar-aɣ s lmihna-ad, nḍalb-as ssnin bahra, iga lwaḍɛ n lwalidayn, ɣili ɣ innumarg n lhawa d lkasiḍat, gma-tneɣ, gma-tun rrayes Muḥmmad Bismu Muin Mnɣid, ar unẓul. Wis sin, ar awn nqddam Burri Babad, di tmnad n lqddam-nnun, hati illa ɣinna luṭar, llan rrkuz, illa umarg, rrayes Ɛla Tanan. Mnɣid ar idaw Tanan, lblaṣt n tamment. Bu lgiṭar, ar awn nqddam gma-tneɣ, gma-tun Mbark Ajndid, Mnɣid ar iḥaḥan. Bu luṭar, hati Burri Babayan d umarg. Ad as isxr Rbbi ula ntta, gma-tneɣ, gma-tun rrayes Sɛid Acenwi, Mnɣid ar itugga. Bu ssendir, illa ma ittinin ssendir, illa ma ittinin lhjuj, illa ma ittinin ganbri. Gma-tneɣ, gma-tun rrayes Lmeḥfuḍ Lḥamidi, Mnɣid ar itḥmd. Yan lmumttil-nneɣ yaḍna, lli kullu tssnm ula ntta, iga rrayes ḍabiṭ liqaɛ ɣ Ugadir, wa da kullu ittxdam lkasiḍat n rrwayes s liqaɛ. Iga-t gma-tneɣ, gma-tun Lḥusayn Faḍil, Mnɣid ar idaw Smnat. Bu dderbuka, ad as isxr Rbbi. Gma-tneɣ, gma-tun rrayes Yusef Afaha, Mnɣid ar Djayra. Bu la batterie, ar awn nqddam rrayes Mḥend Amntag, Mnɣid ar Adrar n Drn. Blaṣt lgrgaɛ d waman. Yan rrayes yaḍna, hati waxxa yumẓ nnaqus ula ntta, hati illa ɣin lbanju, ili ɣin umarg. Ad as isxr Rbbi. Rrayes Ɛbdsslam Awrit, Mnɣid ar Laḥwaḍ n Mrrakc. أعوذ بالله من يقول أنا سعيد، تجاش نضربون، تسليم نضربون، دافين الله بركات، مرحبا بكم. Rraysin, tamzwarut n rraysin, asgan ar awn nqddam rrayes Sɛdiya Taẓrwat, Mnɣid ar Taẓrwat, Sliman Sidi Ḥmed Musa. Kul lɛyaḍ a meskin, kul lɛyaḍ, kul rrc. Tis snat, ar awn nqddam rrayes Laṭifa, Mnɣid ar iḥaḥan, talli illan ɣ lfilm Mukir. Tatwla qtan yaḍna. Tad yaḍna, ar awn nqddam rrayes Faṭima Tanrzift. Awa, in ca Allah, ɣiklli s nna, illa ɣid gma-tneɣ Racid Aslal, dar Sulmani, iɣ-t-inna Sidi Rbbi, ira Sulmani, rad as-nkf azzwar izzwar, ibdu, iskr-aɣ imik n tnciṭ iɣ-t-inna Rbbi, ukan tabɛan didun, nukni ha-yaɣ didun, ar kiɣ-t-nnan baraka. Bismillah, a Ssi Racid. Ili.